copas, llegaron real. ¡Ay, paletas de sabores! ¡Lleven paletas, paletas de sabores! ¡El que se saque el 7 de copas se gana un real! Este es Valerio, el huérfano de Tayagua. Sus padres eran varilleros de pueblo en pueblo y él andaba con ellos y era feliz. Ahora todo ha cambiado un poco. Ándale, corre, le están echando el bolo. Ellos no quieren y nunca agarro nada. Sí quieren, ven. ¿Quieres una paleta? Toma. ¡Mira una! ¡Escógela! ¡Se lo sacó el huérfano! Lo voy a guardar y se los enseño cuando yo quiera. ¡Oye, se está fuerte! Son hormigas y viven mejor que tú. ¿No te da vergüenza? Una hormiga es igual a otra hormiga. Y lo que cada una consigue es para todas. ¿Entiendes? No. Pues se va a quedar sin merendar hasta que entienda, muchachito ordinario. Venga. Mañana sin falta.
Verás cómo se hacen tus amigos y dejan de molestarte. Recuerda las hormigas, todas iguales. Te pegaron porque fuiste díscolo. ¿Díscolo? Me pegaron de envidia, ya que yo tuve la suerte. ¿La suerte? Más te valiera no haberla tenido. Ahí está tu merienda. Cuando sea mayor, Valerio heredará un pequeño rancho, pero nunca será un buen ranchero. Nunca se parecerá a las hormigas. La vida desde hoy ha decidido otra cosa. ¡Bailamos, Rosita!
¡Entrale! Mientras haya vida en este mundo, mientras Dios nos dé la luz del día, mientras haya amor en esta vida, te amaré. Mientras haya pájaros que canten al rayar la aurora en cada día, mientras den perfume las gardenias, te amaré. Mía, y verás que será lo que nadie en mi vida antes fue, porque tú para mí eres mi alma, mi amor y mi fe. Está bonita. Ya está bueno, paséala tantito. Bien, señores, ya la vieron ustedes. ¿Qué creen? ¿Nos ganarán? La yegua es lo único que tengo. Correrá con el dinero que ustedes le pongan. Hecho, todo lo que me queda. Si quieres, se lo entrego de una vez. Lo mismo yo. Y habemos más. No respondo. Y nomás le estábamos esperando a usted. Correcto. ¿Qué les parece un trago a cuenta de los de la tarde? ¡Venga! Copas. Esta vez será otra cosa. Hace 2 años en Cocula, al terminar la feria, todos le debíamos. No sé cómo ustedes lo soportan aquí a todas horas. A mí me dejó en la calle. Desde entonces me estoy preparando mi yegua. Pero hay una cosa. ¿Qué hay si Valerio se las huele y no corren sus caballos? Si no corren sus caballos, lo mato. ¿Qué, qué traes? ¿Por qué te vienes a meter aquí? Perdóname, Valerio, pero te urge. Y allá afuera no podemos hablar, hay peligro. Trajeron de Cocula esta mañana una yegua. Más que dejarte pobre, lo que quieren es verte perder aquí en tu tierra. Tus caballos no tienen con qué ganarle ese animal. El rato lo voy a ver. Muchas gracias. ¡Arriba, Cocula! Y desde Cali, no soy.
ya su mezcal. Y los machos de Jalisco apamados, cuarentones, cuarentones, hay pantalones. Estaba pensando que le compro su yegua, oiga. Sí, cómo no, nomás que corra. Después de la carrera se la vendo. Y le queda con qué pagármela, porque aquí hemos logrado juntar unos centavitos. No va a haber carrera. Mis caballos no corren aquí. Esta yegua va a jugar hoy. Sí, va a jugar. Pero con 37 copas, ¿eh? Y se la pongo fácil. Todo lo que ustedes han juntado y la yegua, contra todo lo que tengo. Vale como 20 veces más, ustedes lo saben. Bueno, un momentito. El 7 de copas manda, con toda la baraja. El que recibe el 7 de copas gana. Claro. Si quieren verme perder a mi gallinero, pues que sea como yo digo. Que traigan una baraja nueva. Que la traigan. Momento. ¿Qué es este muchacho? Correcto. Thank you.
ciego. Aquí me tiro siempre. Yo no sé qué tanto le cuida su porquería de rancho lleno de hierbas. Ya vámonos. Seguimos esperando, a lo mejor sale. Ay, tú, ¿para qué desperdicias tantos programas? Pero si quieres le digo que... ¡Siete, sota! ¡Oro, basto! ¡Ore! ¡Oro, basto! ¿Eh? Nada. Sí, Rosita. ¡Sota, de oro, viejo! ¿Cómo te ha ido? Valerio, yo estaré en el baile. Que tengas mucha suerte. Dos, cinco. Bastos. A oros. Cinco de copa, segunda mozo, cuarta para los indiejos. Siete as. Basto, oro. Al siete de copa. Siete de copas, mozo. Copa oro. ¡Corre! Copa oro. Cuatro de espadas, mozo. Siete rey. Espada oro. ¡Ore! ¡Espada oro! ¡Siete de copas, mozo! ¡Qué va! ¡Ese es el siete de copas!
Virgen. ¿Valerio? ¿Dónde si no lo he visto? En los albures, no, y va de un hilo. Caray, hombre, pues qué gusto me da que la vea de frente. Vamos a verlo ganar. Siete, rey. Para oro. Al siete de copas. ¡Vale! ¡Para oro! Va corriendo. ¡Siete de copas, mozo! Buenas noches, padre. ¿Está buena la caña? Está buena. Está buena. ¿Cómo anda de apuros, padre? Búsqueles acomodo. Y perdone que sea aquí en la calle, antes de que se acaben los centavos. ¿Te fue bien en el juego? ¿En el juego? Ni lo mande Dios. Yo ya no juego, padre. Ya todo lo tomo en serio. ¿Por qué hubo feria? Te vemos la cara. Viniste a jugar. Si no, seguirías allá soterrado, rumiando rencores. No sé cómo prefiero verte. Si como estás ahora o como te vi en la mañana. No tuve tiempo de hacer nada bueno contigo. O no supe. Con mi filosofía de las hormigas, ¿te acuerdas? Ay, padre, si te olvides de eso. Cuando la vida tira por un lado, ¿para qué buscarlo por el otro? ¿Qué tiene de malo mi barajita? Vivir de una superstición es malo, Valerio. Es como ser esclavo de un demonio. Hoy estás contento porque ganaste. Ayer estabas triste porque perdías. Va a llegar un día en que no sepas qué fue de ti. Porque desde hace mucho le estás entregando tu alma a ese fetiche. Toma. Cómprale cosas al patrón para que luzca su altar ahora que es fiesta. Ahí nos vemos, padrecito. Hasta luego. Está bien, ahí nos va, vámonos.
pasó, Mauro? ¿Qué pasó, pedazo? ¿Por qué tan solo? Felicidades, hombre, por poco te acabas la feria. ¿Qué sientes, rico? Ay, eso dímelo tú, que llevas mucho tiempo de serlo. Ya apenas me estreno. Vamos, echamos una copa. No, una copa no. Una limonada mientras llega ahora a bailar. Vámonos. Bueno, ¿y qué pasó contigo, Valeriano? Te estuve esperando toda la semana. Mejor, mejor. Te me anduve escondiendo porque era para pedirte prestado. Ah, pues todavía es tiempo, pelado. No, Mauro, gracias. Ya se me procuró lo que necesitaba. Te agradezco. Bueno, vamos a bailar, ¿no? Ahí al rato. Y entiérrese siete copas, Valeriano. Ya te sacó de tu apuro, pues sí, entiérralo. Pastora te ha traído a mal traer. No, sino más porque lo llamaron. Pero ya me voy a poner a trabajar el rancho. Y ya quiero ver la mía, pelado. Ojalá. ¿Entonces qué? ¿Por el que le encuentre? Mauro, yo porque ando muy contento nomás. Pero si tú, digo, si andas en serio. No, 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 no. Que sea ella la que escoja. Está bueno. Dígame de veras, ¿por qué es un jugador? Un taur no es otra cosa. Nunca tendré nada que ofrecerte. No quiero que me ofrezca nada. Pero hija, por Dios, ni siquiera te busca. No quiero que me busque. ¿Lo vas a buscar tú? Tú lo vas a buscar. Sí. Es el peor. El peor. Pero para ti como si fuera el único. Estúpida. Es el único, madre. ¿Qué usted no ve que es el único? Ya, ¿para qué hablar? ¿A qué trabajo me daba encontrarlas? Buenas noches, doña Angelita. Rosita, ¿se puede? Con su permiso. Aquí está Mauro, hija. ¿Y usted, Mauro, dónde andaba? Buscando. Te amaré, vida mía, maestro. ¿Qué no te gustan tus flores? ¿Flores? Ah, flores. ¿Por qué no me las habías enseñado? Oye, ¿por qué será que tu mamacita no me quiere? ¿Ganaste mucho? ¡Ey! ¿Nos alcanza para los dos allá en tu rancho? ¿Cómo que para los dos? Tú estás empeñada conmigo, Rosalía. ¿Quién no ves que no te convengo? ¿O que te convengo? ¿Entonces? Si no dejo de jugar. Me casaré con un jugador. Rosa, Rosalía. Yo te voy a decir Rosalía de aquí para adelante. Te amaré. Mauro, no se deje ganar. Ella siempre ha estado por Valerio, señora, desde niños. No se deje ganar, Mauro. Hágalo por ella. ¡Pronto! Permiso.
don Mauro, ¿usted irá a dónde? Aquí mismo. Invítate a Valerio. ¿A Valerio? ¿Qué? Está en una racha, ya vio lo de la mañana. Pues invítalo. Y no quiero trampas. Mucho cuidado con las manos. Dame una botella de tequila y baraja nueva. Baraja nueva. Ahora mañana será otro día. Espérate. Vamos a jugar tú y yo. Ahorita mismo te presto 3,000 pesos. ¿Vas a jugar contra tu dinero? No. Voy a jugar contra ti. ¿Qué traes? Yo le dije que te invitara. Tú traías mucho cuento en la cabeza como para concentrarte en el juego. Y yo necesitaba verte otra vez pobre. ¿Qué traes? ¿A ti todo el dinero para rancho? Pues ahí está. Nomás que lo vamos a jugar y por partida doble. Ey. Niño, que dinero para rancho. Tú dirás. Si yo pierdo, ni modo. Te llevas lo que me ganes y no me debes nada. Pero si tú pierdes, pues me debes 3,000 pesos. No la vuelves a ver como la ves ahora. Ni hablarle nunca más a Rosa. Eso no lo está diciendo mi amigo Mauro Ayala. Sí, lo está diciendo. Entonces Mauro Ayala no es mi amigo. Como quieras. Tampoco es mi amigo el que se acerca a Rosa para engañarla. Ni el Taúl que la va a matar de hambre. No saques esa birria si no vas a matar. Estoy llenando de odio contra ti. Perdóname.
antes y ahora apenas si la sentí. Antes nunca había sentido a Rosa. Tendré que hacerme la idea. ¿Perdiste, Valerio? ¡Ya lo sé que perdí! Quiero tu palabra. Tienes mi palabra. ¡Déjame a mí, patrón! ¡Se le está yendo el chueco el surco! ¿Qué te importa? ¡Sí me gusta, chueco! Consigo una poca de semilla para la siembra y aquí nos vemos. Ah, bueno. Pero, Mauro, a estas horas... Cualquier hora es buena para decirme que lo vas a pensar. ¿Qué quiere eso, Rosita? Que lo vas a pensar. Toda la gente está en su trabajo y tú nomás buscándome. Pues sí, pero este es mi trabajo. El que quiero tener. Y el que más trabajo me da. Ya nos vemos después, Mauro. Tengo que hacer. Mendigo 7 de copas. ¿Y cómo crece cuando de oro lo necesito? Nunca viene. Vámonos, pues. Valerio. Rosa, ¿qué pasa? Valerio, ¿por qué no quieres verme? ¿Y usted qué hace estas horas fuera de su casa? ¿Qué van a decir si la ven? Ándele, váyase para su casa, que tiene que andarme espiando. Valerio, te he estado esperando aquí desde hace horas. ¿Por qué no quieres verme? ¿Qué te hice? Ya nunca vienes al pueblo. Y cuando vienes te haces disimulado y te metes a la cantina. ¿Y a usted qué le importa?
pero ni siquiera... Ándele, váyase para su casa. Ándele, la voy siguiendo. Vámonos. Creyendo que vas a venir y no me quito de la plaza. Si te chocaba me lo hubieras dicho para poder pensar en otra cosa. Ya mi mamá te estaba queriendo por lo que yo le decía. Si vienes a verla, ora que tengas tiempo. Ya, métase. Métase, le digo. Si me requiere para algo, patrón, me puedo quedar. No, ya váyanse todos. Nos vemos mañana. Ayer le dije que sí, a Mauro. He estado... Tú no vas nunca, no me quieres. Porque así de repente, pues ahí no la mandarás después lo que creas que vale. Pero hombre, Valerio, si ya empezabas a quietarte. Hey. Bueno, pues ahí te mandaré el dinero.
Está bueno. Adiós. Hasta luego. Necesito nada tuyo. ¿Eh? Le acabo de vender el rancho a ese novio. Ya me voy. Nomás pasé a decirte algo que me está oyendo. Ya luego tú dirás qué hacemos. Espérate, Valerio. Yo entiendo que andes así. Dime lo que quieras, pero antes óyeme. A mí no me duele que seas mejor que yo. Si todo este contento que traigo te lo debo a ti, te lo voy a deber siempre. Si yo hubiera perdido, esa misma noche me mato. A balazos que me matan.
mate y al cabo y qué. Albur de amor me gustó, yo lo jugué. Como era pobre yo mi vida, la hipotequé. Y todavía valor me sobra. Hasta donde tuve aposté. Si me matan o me apresan es mi gusto y al cabo y qué. En tus últimos días de soltero. Y a los bastos les ganaba y a las espadas también. Siete de copas vencía. ¿Qué tiene el siete de copas que a traición se despedía? Para que allí
hicieron eso. Patrón, por ahí. Maldito sea su siete de copas. Estoy acostumbrado a jugar contra hombres, no contra brujerías. Dame una copa. Ya tengo esa maldita tonada metida en las orejas. Un trago. Que tiene el siete de copas, que a traición se despedía. Dio su palabra engañosa de no cortar una rosa y encallía. Pobre rosa, quedó deshojada un día. ¡Toma! Pequeño mundo lleno de piedrecitas. Aquí no hay rencores ni trampas. Nadie se siente señalado, ¿entiendes? Ninguna necesita premios. Traición se despedía, dio su palabra engañosa de no cortar una rosa y en Tayagua, pobre rosa. Sí, es cierto.
Te regalo como pólvora el chisme y esa maldita canción. Tú vives encerrada y yo tengo que aguantar las burlas de todos. Dime que no es cierto para salir a matarme con cualquiera de esos a los que no puedo dar la cara. ¿Cómo voy a contestar si tú no abres la boca? Y el otro infeliz, buen cuidado tuvo de largarse. Mire que bien le respondió. Rosa, dime que no es cierto. Algún día tendrá ese que volver. Rosa. Me voy, madre. Me voy. Me voy. Hija, ni siquiera sabes dónde anda. Que de una vez se acabara todo. Pero no tuve el valor de decirle a Mauro. No fui tan hombre como yo creía. No puede ser, Rosy. Fíjate que te lo digo yo, que no sabes lo que he sufrido por perderte. ¿Por perderme? ¿Y a mí qué me importa que tú hayas perdido en el juego ese? Se pusieron a jugarme. ¿Y yo qué? Yo me iba a ir con el que dijeron las cartas. Que no se jugaron mejor una yegua a una mujer de las que se van con el que gana. Como si yo no supiera lo que quería. Rosa. Yo he venido a buscarte y me voy a quedar contigo. A mí no me amarran las palabras. Ya también rompí una y no me importa. Rosa, yo soy un jugador. Tú no sabes lo que es eso. Muchas veces el juego será más que tú. No me importa. No me importa. Rosa. Dime, Rosalía. Dime, Rosalía. ¿Cómo haces? Thank you.
Falta el uno. Falta el dos. ¿Qué dice el uno? ¡Jueve! ¡Ganaron los dos! Hagan su juego, señores. ¡Corre! ¡Hola! ¿Nadie más? ¡17, negro! Corriendo. Nada más. Seis, negro. Seis. Siempre al Colorado. No sé. Dicen que no es bueno dudar en el pueblo. Muchas veces que pierdes desde que te alcancé, Valerio. No te traigo suerte. Aquí está la suerte. Ya lo llamará. No lo llamará. Es que ahora juegas con miedo. Y así vas a seguir jugando. Tal vez. Tenías razón. Para ti el juego es más que yo. Tiene que ser más que yo. No entiendo para qué jugar por jugar y no hacer otra cosa. No, no es nomás por jugar. Es vivir. Tú nunca fuiste huérfana. Y yo empecé a vivir cuando tú esto. Yo soy esto, Rosa. No es verdad. Pero así vives y para eso te necesitas todo tú. No puedes jugar mientras ande contigo. ¿Y? Yo quiero que estemos en un pueblo, en nuestra casa, y que tengamos unos terrenos, no muchos, y que tú los trabajes, aunque se te vaya chueco el surco,
ti lo que todas quieren. Ya pensé. Mejor me voy. Y cuando tú quieras, cuando te perdones o que te canses de jugar, tú eres lo que más quiero. Tú sabes. Pero mejor me voy. ¿Y? Pues no. Antes ganando estaba como si no me pasara nada. Ahora contigo siquiera pierdo y me siento peor. Ya tiene sentido andar todo trasijado. Eso sin contar con que ahora quiero que andes conmigo. Aunque no debiera ser. Ya buscaremos el pueblo, la casa, los terrenos, algún día. Yo como creído me equivoqué, triste es mi vida. Esta pollita la viste en la Feria San Marcos. Es la mujer del que está allá adentro. ¿Del borracho ese? Sí, siempre anda con él. Yo ya los he visto en 4 o 5 ferias. Ahí los alcanzo. Pobre yo, mi vida, la hipotequé. Buenas noches, señorita. Les estaba diciendo a mis amigos que la vi en la Feria San Marcos. A usted le gustan mucho las ferias, ¿verdad? Dice que por mi rumbo va a haber pronto una muy buena. Quiero invitar a su esposo para que la luzca por allá. Déjelo en paz. ¿Qué hace aquí afuera sola? El sonso ese va para el agua allá adentro. Déjeme, hijo. Mira dónde andaba tu siete. Parece mujer, te traiciona cada vez que puede. ¡Jardinero! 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 Otra botella. Mentira, mentira.
tu palabra engañosa. Cortar una rosa y entrar en agua, pobre rosa, que lo dejó cada un día. Ella fue porque quiso, porque quiso. Siete de copas a los caballos. Los haces a mi amor, no lo toques con tu suerte, porque en él por ti esperando tengo escondida la muerte. Y supe que anduvo allá afuera esta tarde. ¡No me desobedezca! Ya bastante cargazones traiga conmigo. Y no necesito que me ande cuidando. Perdí como 600 pesos. ¿Y qué? Si los hubieras ganado, servirían para perderlos. O para ganar más. ¿Y qué importa? ¡Son míos! Y usted nomás me ayuda a que me los ganen. Porquería. La voy a hacer pedazos un día de estos. Despiértame temprano. A ver si alcanzamos el dinero. Aquí ya no hay nada. Ya va a empezar la feria de Santana. Vaca, perdone que insista, patrón. Yo porque sé que usted se las guarda y un favor no se le niega a nadie. Bueno, también que necesito los centavos y no está muy lejos. Y no me lo vinieron a contar, yo lo vi en persona. Ya, guárdate lo que sabes y trágate tu hambre. El día que yo encuentre a Valerio será porque su destino me lleva y no porque ande pagando soplones. Mañana vengo por él.
asegures allá afuera. ¿Qué le importa? Hombre, le pregunto para ayudarlo. Yo también soy jugador. Y vea lo que son las cosas, yo no sé perder. Ha de ser un tramposo. Mire, vamos al grano. Lo he visto con una pollita reboso colorado. Usted se la trae. Ella le obedece. Le doy 1,000 pesos y se me pierde 2 días. Nomás me le enfurina. Con eso se me apaga el ardor. ¿Qué hubo? Ande, no sea chiste y le agarre la lana, no sea tarugo. Y usted ya no queda más que la canción. San Andrés Patón está muy cerca de Tayagua. ¿Y sabes qué? Desde que subimos al tren traigo un no sé qué, como que voy a volver a ganar. Estoy seguro. Es un no sé qué que me va a llegar a la raya. ¿Y sabes qué pensé? Una cosa que me decían cuando era niño y que yo no entendía. La vida es como un hormiguero. Así se ha de ver de allá arriba. Las hormigas encuentran trocitos de hierba, maíces y otras nada. O encuentran un charquito de agua y ahí se quedan, se ahogan. Pero todas andan para arriba y para abajo muy atareadas. Y uno que las ve, te da risa porque todas son iguales. Las que tienen suerte. Las que no. Y las que fueron al charco. Sí, señor. ¡Rosalía! Estás cansada, ¿verdad? No, ¿por qué? Digo, estás cansada de todo esto. Me dijiste Rosalía, como antes. ¿Te acuerdas cuando me encontraste? Me pediste que así te dijera. Tú empezaste a decirme así en aquel baile de Tayagua. ¿Te acuerdas? Hey. Que me llevaste flores.
Y andábamos bailando, pero tú no veías tus flores. ¿Cuánto tiempo que no estábamos así? Fue la noche que te jugué con Mauro y te perdí. No, por favor, no empieces. Más aunque lo diga la baraja. Está loca la baraja. Y yo soy Valerio Guzmán. Yo no soy el siete de copas. Ningún hombre es un siete de copas. ¿Verdad que no me equivoco? Esta noche voy a ganar. Y voy a ganar porque sé jugar y porque tengo confianza. Van a creer que está jugando el siete de copas. Pero va a estar Valerio Guzmán. Y les voy a quitar los centavos. Para llevarme a Rosalía a un pueblo. A buscar una casa. Y unos terrenos. Valerio. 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 Señores, una de cal. ¿Se te despertó el siete de copas? No jugó el siete de copas. Jugó Valerio Guzmán. Muchas gracias, señores. Ahí nos vemos. Hasta luego. Cuando me encuentre la muerte.